Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аҟәа ақалақь Ешба имҩаду аҟны игылоу ақьырсиантә евангельтә ныха абаа, Анцәа илыԥха змоу аҩныҳәа хьӡыс измоу аҭӡаҿы илашо аџьар имҩасуа рылаԥш ақәымшәар залшомызт. Уи ауааԥсыра рыҩныҵҟа ицәырнагеит имаҷымкәа азҵаарақәа. Аныха абаа ашәаҿы икыдуп алаҳәара Анцәа имҵаныҳәара анымҩаԥысуа амшқәеи асааҭи зну. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ уахь ианнеи ҳзыҿцәажәоз ҳәа аӡәгьы дҳақәымшәеит. Ари ахыбра зызку аилкааразы ҳиҿцәажәеит Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы адин азҵаарақәа знапы иану Резо Кациа. Эта организация является структурным подразделением, зарегистрированным официально у нас в Министерстве юстиции, религиозной организации, которая называется Ассоциация евангельских христиан Абхазии. Вот эта ассоциация ежегодно, между прочим, представляет отчёт о своей деятельности в Абхазии. Да. И по ихним отчётам я реально могу судить о роде их деятельности. Но, безусловно, это религиозная организация, и основная их деятельность — это, как они говорят, они проповедуют, значит, евангельское учение. Адинхаҵаратә еидҵарақәа рзы азакәан аусура иалагеит шықәсқәак раԥхьа. Уи иҳәа ақәнаҵоит дара рзинтә ԥҟаррақәа. Адинқәа рзы иҟоу азакәан инақәыршәаны иахьатәи аамҭазы Аԥсны иқәынхо иарбан милаҭзаалак изиуоу 10-ҩык ауааԥсыра рҽеидкылан, рдинхаҵаратә еиҿкаара ашәҟәы аҭагаларазы аиустициа аминистрраҿы арзаҳал аларҵар рылшоит. Аха азакәан аҟны изларбо ала, адинтә еилазаара официалла ашәҟәы иҭаргалаанӡа иҭырҵаауеит. Аиҿкаара амилаҭтә шәарҭара ацымзар, официалтә статус аиуеит. Долгое время у нас в Абхазии не было закона, регулирующего вообще религиозные организации, регулирующего отношения религии с обществом, с государством. Она была принята. К сожалению, в этом законе нет никаких абсолютно защитных функций, отданных бы государству. Защитных функций в смысле общества. По сути дела, по этому закону любые 10, в том числе не только граждан Абхазии, могут написать заявление, предоставить копию там паспорта или паспортные данные и зарегистрировать любую религию под любым названием. А эти религиозные организации сейчас существуют под самым разным названием, которые в принципе не определяют их содержание. Реально. И что за этим кроется, никто толком сказать не может. Аԥсны иҟоуп имаҷымкәа адинхаҵаратә хырхарҭақәа. Урҭ реиҳарак рнапы злаку, хықәкыс ирымоу атәы аилкааразы аиустициа аминистрра еиҿнакаауеит арҭ азҵаарақәа рыӡбара зылшо аексперттә хеилак. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.